Diyos marhay na aga sa indo mga tugang, matindog po ang gabos, asin po na niyato, ang novena para kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels, choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with a strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us.
Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Mamibi para sa katuninongan sa kinaban, mahiherakon asin maugayo na Ama, de ika masasabotan nin si isay man na nagsabuag nin iriwal, de pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa biyolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga babangis na kahurasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangaha an sa imong kaakian asin buksan an samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan an mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan, tabangan an gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan na an sa indang mga amunisyon. An mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon an lay kan banwaan, asin galangan an kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan, an kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan kabos na tawo, na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninongan sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuunang gad, asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak, asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos.
Sa liwat Diyos malahay na aga sa inyong mga tugang, an sa tuyang banal na Eucharistia ngunya na aga, ipinapanugod man sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat ni Maria Isabel Yap and family. Siring man para sa 35th wedding anniversary ni dulot ni Mrs. Josefia Camoy and family. Asin man pasasalamat ni Olive Nanio. Igwa man espesyal na intensyon para sa good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya. Dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. For favorable outcome and breakthrough for Josein Alcazar, Alacar. Dulot kan Alacar asin Arabia families. Igwa man espesyal na intensyon si Judy Remelin Lee, si Domingo Peñaflor and family, siring man si Christine Buen. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag Froilan, asin Feli, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, Eduardo kan Mendoza family, Brandon Joseph Donald, dulot kan Asupardo asin Cantara family, sa kalag ni Jean, dulot kan Domikil family, Librado ni Connie Minya, Samuel ni Connie Minya, Francisco kan FNS Velasco, sa kalag ni Ruben asin Leticia, dulot ni Lian Rico Ubal, kay Elena, dulot ni Marites Astillero, kay Emmanuel, dulot kan St. Jude Parish, asin kan Daughters of St. Jude, sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Nilfa Lee and family, para kay Rosita, dulot ni Irinea Garing and family, sa mga minasunod na kalag, Ismael, Carmen, Lydia, Rodolfo, Ariel, Salvador, Sinesio, Severino, Veronica, Edna, Nestor, Rafael, Demetria, Faustino, Fe, asin Ann, dulot ni Eden Redillas, sa kalag ni Lorenza, asin Virgilio, dulot ni Edna Belardo, kay Mirna, dulot ni Anjanet K. Esquivel, kay Edna, asin sa gabos na kalag, dulot Canas, asin Sakay families, sa kalag ni Francis, Gloria, Nelson Sr., dulot kan Ordonio family, sa kalag ni Jose, dulot Canas family, kay Juanito Isabel, sa iyang death anniversary, dulot ni Edwin Logroño and family, sa kalag ni Manuel, dulot ni Ofelia Hau, sa kalag ni Jose Sr. asin Luz Viminda, Jomin asin Maria, dulot kan Imperial asin Logroño families.
Matinog na po ang gabos, asin awito niyato, an awit sa pagpuon. Hinapot galing banal, hinipot galing sa Diyos. Good morning. Good morning. Sagaran ka nama, kanaaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Aldaw na espiritu. Lunes, sa rong komunidad digdi sa parokya, nagkaarang, nagahagad kan tabang, kan mahal na Santo Niño, tanganing ining pagtubod na igwa kita, padagos man yatong madara sa pagtalupo, asin na pag maging mabunga sa satuyang buhay. Sa aldaw na ini, nagkapirang memorial ang satuya pong ginigirumdom, ang memorial ni San Paulino, San Juan Fisher, sarong obispo, asin si Thomas More, sarong martir. Mga madunong, asin pano ning kakayahan na mga tao, alagad inigabos ginamit ninda sa pagrukyaw kan marahay na bareta, asin pagpatutuo kan sa indang pagtupod. Ngunyan midbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ta ininintawad sa mahal na Diyos. Tanganing magkaniko kitang magselebrar kay ining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ako, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ta Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamigbi sa kagurangan ta Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamigbi kita. Kagurangnan, magkaigwalugod kami kandanay na takot asin pagkamuot sa banal mong aran. Tadai ka ng God, nagkulang sa imong pangataman, sa mga pinatugmad mo sa imong pagkamuot. Huli kay Hesu Kristong, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kang tataramon, asin himateon niyato, an enot na babasahon. Ginuno sa ikaduhang libro ng mga hade. Ang bilog na daga sinakop ni Salmaneser, hade ng Assyria, asing kinalaban ang Samaria na sa iyang pinalibutan sa laog ng 3 taon. Kan ikasyam na taon ni Oseas, ang Samaria nabihag kan hade ng Assyria. Ang mga Israelita dinara sa Assyria, asin pinaerok sa Hala, Harani sa Habor, salog ng Gozan, asin sa mga banwaan ng Media. Ini nangyari hulita ang mga Israelita nagkasala sa kagurangnan sa indang Diyos,
na nagligtas sa inda sa daga ng Ehipto, sa kaurip na ni Paraon, hade ni Ehipto, asin man hulita magsamba sinda sa ibang mga Diyos. Asin nagsunod sinda sa kaugalian kan mga banwaan na inalaw nin kagurangnan sa atubang kan mga aki nin Israel, pating sa mga gawi na tinugdas kan mga hade nin Israel. An Israel asin Huda pinatalida nin kagurangnan sa paagi kan mga propeta asin parahula. Talikdan nindo an sa indong mga maraot na gibo, pagkuyog kamo kan sakong mga tugon asin pagbuot, siring sa itinugon ko sa indong mga magurang. Asin itinukdo sa indo kan mga propeta na sakuyang mga surugoon. Alagad da isinda naghinanyog, matagas ang sa indang mga puso, arugan sa indang mga magurang na dai nagtubod sa kagurangnan na sa indang Diyos. Isinikwalinda ang sa iyang pagbuot, antipa na ginibo niya sa indang mga magurang, asin ang mga patanid na ipinaabot niya sa inda. Sagkod na sa iyang kaanggotan laban sa Israel, isinikwal sindanin kagurangnan, asin daing natada sa banhinin Israel, kundi ang tribo ni Huda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Tabangi kami kagurangnan, asin kaheraki kami. Tabangi kami kagurangnan, asin kaheraki kami. Pinakunog-kunog mo ang daga, asin pinabuka. Pakaraya ang mga gatak, huli ta marurumpag. Pinamati mo ning kaorasaan ng sa imong banwaan. Pinainom mo kami ninarak nin kakurihan. Tabangi kami kagurangnan, asin kaheraki kami. Tadaw ta isinikwal mo kami, O Diyos. Tadaw ta daay mo iniibahan ang samuyang mga hukbo. Tabangi kami laban sa samong mga kaiwal. Haros tabasang lamang ang tabang ng tao. Tabangi kami kagurangnan, asin kaheraki kami. Matindugan gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, sabihin mo, O Diyos ng kalarukan mo, sa mga tataramon mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw kan banal espiritu. na ebanghelyo na sinulat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, dai maghukom, asin dai man kamo paghuhukuman. Ulitaan ihuhukom, iuman an ihuhukom sa indo. Asin ang sukol nindo sa iba, iuman an isusukol sa indo. Tanaw, tanahihiling mo an muta sa mata nin sa imong tugang, asin dai mo nahihiling an pasagi sa imong mata. Paano kang makasabi sa imong tugang, halion ko tabi an muta sa imong mata? Kunan pasagi sa imong mata, dai mo hinahali. Para sagin-sagin, hali ang unan pasagi sa imong mata, dangan makakahiling kanin malinaw, asin mahali mo an muta sa mata nin sa imong tugang. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Smile. O, Lunes pa sana, minapuon pa sana si Mana, murusdot na kita. Yan, sige daw po, tawi daw ni magayunan na smile. An sa imong katait, sabay sabi, good morning. Yan, may muta ka pa. Saro kan mga tendensya nin tao, yun na madali niya mahiling ang salakan iba. Pero dipisilon ma-recognisar ang sa iyang saliring kaluyahan. We often become experts at finding faults in people while remaining blind to our own weaknesses. Tama o sala? Tama.
Madali tang mahilingan sala kan iba kaysa mahiling taan sa tuyang sadiring sala. Kaya tigsabi kan sa tuyang kagurangnan ngunyan sa Ebanghelyo. Bago mo yan gibuhon, maggibo kang unanin sa rong, sabihon ta self-examination. Before correcting others, tugutan mo na ang Diyos na itama, i-correct kung ano man nasala, nayaon sa imo. Kaya sabi niya baga, bago mo halion an muta sa mata kan sa imong kapwa, pasiguruhon mo na ang pasagi sa imong mata, hinali mo muna. Paano tayo gigibuhon? May nagkapirang suggestion sa tuyang gospel mo niya. Number 1, na sikreto, tanganing magibuta iyan, we must learn to practice humility. Maging mapakumbaba. Tansarong tawong nagpaparasupon, nagpaparahiling kan sala kan iba, that person is a proud person. Nga tatakaipuhan tang magpakumbaba. Gabos man po kita may kaluyahan. Gabos man bako perfecto. We all have a share of shortcomings and imperfections sa buhay. Pero pag inisip mo na mas angat ka, asin halangkaw ka sa iba, mahuhulog ka duman sa tigaapod na pagsagin-sagin, hypocrisy. Na iyo nga ni mismo ang sarong ugali na pinagwawarningan kan kagurangnan sa to na dahi niya to mahulugan. Kaya imbes na sabihon mo, ano ang sala sa iba, sa ibang tao? Haputon mo ngunan sa diri mo. Ano ang gusto kan Diyos na baguhon ko sa sakuyang buhay? Ikadua, aside from humility, we must practice or choose charity and kindness. Mas madali mabaguan sa imong kapwa kung di mo siya pagparahusgahan. Ang tawong pigpaparahusgahan, dahil lugod nagbabago. Yung baga sabi ko kung an impression mo, naka-Father's Day pa sana, an sa imong agom, parainong, babaero, sugarol, iyo na ang paghiling mo sa iya, dahil mo na siya pipahali sa siring na impresyon, dahil na yan mabago. Pero kung padabaon mo so ago mo bako sa na Father's Day. Ngunyan Mother's Day na, tapos na so Father's Day. Mas madali mong mahimo o makonvertiran sa imong agom na magbago. Yan. Sabi nga ni Kayan, a kind word often changes a heart more effectively than harsh judgment. Sa satuya, lalo na unya na presenting kamugtakan, lalong-lalo na po sa social media, ang mga tao, madalion pong maghusga asin magpundinar, madalion magbatikos. Pero bilang Kristiyano, inaapod kitang maging angat sa iba. We are called to be different, to be instruments of understanding, to be instruments of mercy and compassion. Paborito hunta bagay ning gamito na analogy, pag nagtukdo ka sa ibang tao, ang nagkapirang muro pabalik sa imo. So bako magayon na ituro mo ang sala kan iba na mas dakul ngani ang sala o pasagi ngani ang yaon sa imo. Sa imong kapwa muta sa naang yaon, gusto mong ipahali ang yaon sa mata mo, muting pasagi, mas dakuna. So kaya namumutan kong mga tugang. Kunyan daw na aldaw, iwasan ta na magpara-criticize nin ibang tao. Let us spend less time criticizing and more time sa pag-encourage sa satuyang kapwa. Less time judging and more time loving. Tapag nahiling taan sa kan iba, sana eksaminon tango na ang satuyang sadiring mga puso. Asin hagadon ta sa iya ang grasya ning kapakumbabaan
kalugod pa man kita, maging mabubuton, asin maging masinabot sa satuyang kapwa. Sagaran ka naman, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Pamibig ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako mandugod ka Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurang nananaatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nanakuan, sakripisyo nin pakipag-ulian, asin pag-umaw, asin waral sa na kaming nalinigan kan gawi, kaini magdulot nin pusong nakakapagaya-gaya sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. At kagurangnan, mapa sa ito, Asin sa imong itaas ang espiritu. mga puso. Initaas mi na sa Magpasalamat kagurang kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santos sa sinaanggeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, Banal, banal an kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. An langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ng bonken sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, ken sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat minaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabuos asin magkakan kaidi, tainian sa kuyang hawak, na idudodot para sa ito. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Iniyan pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo, kan pagtubod, An pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat
pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibig kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakainto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagporan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo at kabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ngunyan, mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaon mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imo pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katulinongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sakong katulinongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Ang Amen. katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuyangon niyan, naihira sa lambang saro, ang inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, taawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos. Uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi, na makikisumaro sa iyang pangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri,
Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may herako na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming binago kan mga kakanon kan banal na hawak asin mahal na dugo. Namimibi sa imong pagkaherak, tanganing an sineselebrar mi sa danay na kaludukan, makamtan mi sa tunay na pagtubos. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa indo kapos. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos ka Diyos na mamumuton asin maheherakon. Anama, an aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. One taste to this God's gift and in pledge, God sent you to us, O beloved Son, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people, who hail you King forever. Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the word finds its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love. Salamat po. Good morning.